Guwahatiwui khamataiya paobing. Ukhrulli Covid positive mi 17 samphangluihaira. Nao chungmeithui kaji shimkhurli lupā eina sāman mira da Mizoramwui minister na hānghaira. Bishnupurwui Kumbi Kuka kongli jahaz phalatsangda meinaoniwui mirin shimānhaira. Leikhayang thor, aja pao Ringhawan Zimik ina pāmidalei, aja pao maisa ina nganāngarumsa. Ayang ngazinwui report athishurda Ukhrulli Covid positive 17 samphangluihaira. Town Hall Screening Centre li positive tharuk, District Hospital li akha, Viewland Zone 1 eina 2 li mass screening mi 408 kasāli positive khani samphanga. Hamleikhong contact tracing li positive kathum, kala DC office contact tracing kasāli positive phangā da samphangluihaira. Phungreitang West contact tracing sāda mi 31 test kasāli positive masamphangmana. Ayāwui report athishurda India li Covid positive case kathar mi 22640 samphanga. Hina rākahai kachāng kathumwuili teomeithuida positive kashok zimiksho ngasāya. Kala Covid kazāda mi 1167 thisanghaira. Union Health Ministry na ayā kahāng athishurda positive leida khalei mishing suikatā samphangda ara India li Covid kakazā mi 662,591 leidalei. Thuikahai pung 24wui alungli Manipurli Covid positive 353 samphanga. Kala mi 660li discharge sāhaira da hānga. Mizoramwui Sports Minister Robert Romawia Royte na Aizawl East 2 Assembly Constituency li nao chungmeikap pharākhui kahai shimkhur chili lupā lakh 1 mira da achonthang Father's Day thang vāshokhaira. Chithāda sāman khami hi Mizo community li mishing teolāk eina khalei hi saklāk eina machuk sangran akha sāda theikhuida Mizo mishing mataisang khavai kasāna da hānga. Mipā chili certificate eina trophy la mira da minister china hānga. Apong ngateiteidali reikasang khuirā khavai kashung phalungki kaji mi mashing chi Mizoramli makashungrala leiya. Chithāda sāda Mizo kathā kateowa miyur kharing kharakli mangā vāmei khavai pongli sākaza leiya da Royte na hānga. Church bing kala civil society organizations, Young Mizo Association kathāna nao chungmei khavai policy kaja apam size athishurda mishing kashungran kashungshap khavai yaruili kathongda leiya da minister china hāngsanga. Ithumna theipai kaja India li Mizoram ngalei pam eina yangkha mishing teomeithui kajili kakhane ngasāya. Kala Arunachal Pradesh na mishing teomeithuida leiya, Mizoram na mishing chungmei khavai sāda lei, lākhavak khongnai Assam nava teomei khavai rinda leiya. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma na shimkhur akhali nao khanimang leiki kaji two child policy hi khuirā khavai sāda yaruina sorkarwui scheme kaikha tankhuika chiakha shurphalungra kaji achonthang phongshok kahaina. যদি population বাঢ়ি গৈ থাকে, এসময়ত living space-ৰ problem হ'বই। আৰু তাৰ পৰা সংঘাতৰ সৃষ্টি হ'ব। আজি যিসকল সদাশয় ব্যক্তিয়ে কৈছে eviction হ'ব নালাগে, বন আৰু মন্দিৰততো আমি মানুহক বহিব দিব নোৱাৰো। আজি মন্দিৰত মানুহ বহিব, ফৰেষ্টত মানুহ বহিব, তে আমি নতুন প্ৰজন্মক কোনখন অসম দি থৈ যাম? কিন্তু I understand problem in the other side also, যে যিদৰে জনবিস্ফোৰণ হৈছে, কিমান মানুহক ক'ত ৰাখি থ'ব? তেওঁলোককো লিভিং স্পেচ লাগে। মই ভাবো যে আমাৰ আমছু, UDF আদিৰ দৰে সংগঠনে জনসংখ্যা নিয়ন্ত্ৰণৰ ওপৰত তেওঁলোকে চিন্তা কৰিব লাগিব। নহ'লে এদিন মানুহৰ এনেকুৱা অভাৱ হ'ব যে কামাখ্যাৰ মাটিটোতো আহি তেওঁলোক বহিব লাগিব, নহ'লে ক'ত থাকিব? And that will never be allowed by the other people. সংঘাত অৱশ্যাম্ভাৱী হ'ব। অসমত আমি সংঘাত কমাব লাগে। সেইকাৰণে মই ভাবো যে instead of criticizing government in every step, তেখেতসকলে প্ৰচেষ্টা কৰিব লাগে যে how to practice small family size. 3-in-1 Hotel. 3-in-1 Hotel. 3-in-1 Hotel Chahongnao Shopping Complex, opposite Ukhrul Town Hall, Phungreitang, Ukhrul. 3-in-1 Hotel hili Tangkhul Nagawui hanyurmang machila miyur kateiwui hanyurla kashai samphangra. 3-in-1 Hotel hina yaruili organic spices langmeida Tangkhul kaphungli samkaphang thingna rahāwui spices sanglaga hāngkakhui shaikaphā khangayam hamhan hāngmidalei. 3-in-1 Hotel hili mi shākha lāngda zārum kapai dining room leidalei. Langmeida sports team, music band, missionaries hikathāthā rāngasāmrum khavai kamotarila leidalei. Thotin chirjomri rāzāmida chingri ringphāsor rāngasāmkhuimilu 3-in-1 Hotel li. Bishnupur District wui Kumbi Khuga Kongli Laishram Solomon kaho zingkum 17 nao eina awui akato zingkum 13 nao Laishram Joshua achonthang Monday thang thing eina semkakhui jahaz kateonao akhali tongzatlaga kalāshilāk eina jahaz chi phalatsangda chinaoni thisang haowa. Shimkhur chiwui zingkum 15 Laishram David la ngarumda zatsāya. Kha a kalāshat chi eina kānkhui haowa da hānga. Hāngda khalei thikahai chinaoni chi Kumbi Wungyong Makhongwui Laishram Chandra Kumar eina Laishram Sangitawui naongarāna da hānga. Kalāshilāk kahai otshok chi Monday ngathor pung 5 maikha atamli kashokna. Chinaongarā kathum chi khangachā tandak lui vāuka da zatkasāna da hānga. The Frontier Manipur wui pao athishurda Kumbi Urban Development Committee wui President Nongmaithem Prakash na otshok chi shimkhurwui lan khavāt eina rākashokna da maringkaphā kakhanang phongshok haira. KUDC Secretary Wahengbam Rokichan na state government eina concerned authorities li shimkhur chili ngachonmi khavai pohaira da hānga. Ajawui khamathāya paobing nganāngarumluishitsa. Ukhrulli COVID positive mi 17 samphangluihaira. Nao chungmeithui kaji shimkhurli lupā eina sāmanmira da Mizoramwui minister na hānghaira. Bishnupurwui Kumbi Khuga Kongli jahaz phalatsangda mainaoniwui mirin shimānhaira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho sāserranu.